Pêche. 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 Ski. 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 Estaden. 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 Vöxtur. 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 Sjálfstæði. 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 Álfur. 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 Skipstjóri. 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 Tól. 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 Eyðileggja. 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 Meðaltal. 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 Byssu. Byssu. Ský. Ský. Í staðinn. Í staðinn. Vöxtur. Vöxtur. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Álfur. Álfur. Skipstjóri. Skipstjóri. Tól. Tól. Eyðileggja. Eyðileggja. Meðaltal. Meðaltal. Heil. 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 Röð. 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 Kostnaður. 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 Leiðari. Leiðari. Leiðari.
Leiðari. Hlut. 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 Tegund. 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 Veðurfar. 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 Brána. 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 Orka. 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 Hefðbundin. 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 Heil. Heil. Röð. Röð. Kostnaður. Kostnaður. Leiðari. Leiðari. Hlut. Hlut. Tegund. Tegund. Veðurfar. Veðurfar. Brána. Brána. Orka. Orka. Hefðbundin. Hefðbundin. Norður. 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 Bekkjarfélagi. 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 Vestur. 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 Austur. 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 Hliðið. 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 Frekar. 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 Mið. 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 Mæla. Mæla.
Mailla. Mailla. Framkvæma. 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 Útskýra. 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 Norður. Norður. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Vestur. Vestur. Austur. Austur. Hliðið. Hliðið. Frekar. Frekar. Mið. Mið. Mæla. Mæla. Framkvæma. Framkvæma. Útskýra. Útskýra. Stutt. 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 Flytjanlegur. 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 Skin. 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 Gras. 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 Veltu. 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 Uppgötva. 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 Tónlistarmaður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Enda. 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 Ita. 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 Stutt. Stutt. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Skin.
Skin. Grass. Grass. Veltu. Veltu. Uppgötva. Uppgötva. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Í gegnum. Í gegnum. Enda. Enda. Íta. Íta. Fjársjóður. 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 Ósk. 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 Busta. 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 Baðherbergi. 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 Grínisti. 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 Leiva. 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 Hátíð. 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 Eigandi. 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 Borga. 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 Námskeið. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Ósk. Ósk. Busta. Busta. Baðherbergi. Baðherbergi. Grínisti. Grínisti. Leifa. Leifa. Hátíð. Hátíð. Eigandi. Eigandi. Borga. Borga. Námskeið. Námskeið.
Atöp. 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 Plausa. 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 Halta. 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 Reglulega. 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 Kennari. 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 Sjúklingur. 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 Heiðarleiki. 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 Pop. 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 Svæði. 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 Lest. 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 Atöp. Atöp. Blása. Blása. Halda. Halda. Reglulega. Reglulega. Kennari. Kennari. Sjúklingur. Sjúklingur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Popp. Popp. Svæði. Svæði. Lest. Lest. Sannarlega. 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 Hjarta. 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 Heila. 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 Ís. Ís. Ís.
is renum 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 fylgja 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 vinnustaður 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 uppskeru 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 titel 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 thought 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 sannarlega sannarlega hjarta hjarta heila heila ís ís renum renum fylgja fylgja vinnustaður vinnustaður uppskeru uppskeru titill titill þótt þótt tauga og styrkur tauga og styrkur tauga og styrkur tauga og styrkur avenue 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 beta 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 frjósum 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 stríð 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 vandræði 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 festi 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 slys slys
Slys. Slys. Stormur. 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 Vængur. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Avenue. Avenue. Beta. Beta. Frjósum. Frjósum. Stríð. Stríð. Vandræði. Vandræði. Festi. Festi. Slys. Slys. Stormur. Stormur. Vængur. Vængur. Tækni. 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 Einmana. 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 Fallara. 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 Þóta. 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 Öfund. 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 Byggir. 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 Borgarstjóri. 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 Meðlimur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Leiðtogi. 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 Tækni. Tækni. Einmana. Einmana. Fallara.
Fallara. Þóta. Þóta. Öfund. Öfund. Byggir. Byggir. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Meðlimur. Meðlimur. Í uppnámi. Í uppnámi. Leiðtogi. Leiðtogi. Byrja. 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 Flug. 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 Fara. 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 Sauðfé. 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 Kex. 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 Þakka. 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 Mikið. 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 Svipað. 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 Flugfélag. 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 Breiður. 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 Byrja. Byrja. Flug. Flug. Fara. Fara. Sauðfé. Sauðfé. Kex. Kex. Þakka. Þakka. Mikið. Mikið. Svipað. Svipað. Flugfélag. Flugfélag. Breiður. Breiður.
Diva. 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 Erlendis. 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 Fullkomin. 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 Því. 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 Nema. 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 Hrópa. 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 Biðja. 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 Umönnun. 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 Bleikur. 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 Dýrst. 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 Dýfa. Dýfa. Erlendis. Erlendis. Fullkomin. Fullkomin. Því. Því. Nema. Nema. Hrópa. Hrópa. Biðja. Biðja. Umönnun. Umönnun. Bleikur. Bleikur. Dýrst. Dýrst. Mynd. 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 Sérstakt. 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 Mistakast. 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 Borð. Borð. Borð.
Borð. Hjálm. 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 Venta. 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 Demantur. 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 Útlendingur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Styttu. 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 Mynd. Mynd. Sérstakt. Sérstakt. Mistakast. Mistakast. Borð. Borð. Hjálm. Hjálm. Venta. Venta. Demantur. Demantur. Útlendingur. Útlendingur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Styttu. Styttu. Raflaða. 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 Alþjóðlegt. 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 Míla. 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 Veski. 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 Flóð. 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 Veggfóður. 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 Hlutfall. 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 Sterkan. Sterkan.
Sterkan. Sterkan. Þunglindi. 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 Vaskur. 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 Raflaða. Raflaða. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Míla. Míla. Veski. Veski. Flóð. Flóð. Veggfóður. Veggfóður. Hlutfall. Hlutfall. Sterkan. Sterkan. Þunglindi. Þunglindi. Vaskur. Vaskur. Fitu. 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 Einfalt. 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 Gangstétt. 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 Menga. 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 Hringrás. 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 Hvorki. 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 Skófur. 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 Uppspretta. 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 Bundin. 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 Píanóleikari. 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 Fitu. Fitu. Einfalt. Einfalt. Gangstétt.
Gangstétt. Menga. Menga. Hringrás. Hringrás. Hvorki. Hvorki. Skófur. Skófur. Uppspretta. Uppspretta. Bundin. Bundin. Píanuleikari. Píanuleikari. Staðreynd. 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 Hált. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Svindla. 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 Metra. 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 Meðal. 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 Ákveða. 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 Tapa. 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 Cross. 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 Leikhús. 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 Staðreynd. Staðreynd. Hált. Hált. Skiptast á. Skiptast á. Svindla. Svindla. Metra. Metra. Meðal. Meðal. Ákveða. Ákveða. Tapa. Tapa. Cross. Cross. Leikhús. Leikhús.
Studio. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Mótmæla. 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 Orsök. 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 Aska. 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 Fangelsi. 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 Heill. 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 Flugvöllur. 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 Flugt. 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 Studio. Studio. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hér að neðan. Hér að neðan. Mótmæla. Mótmæla. Orsök. Orsök. Aska. Aska. Fangelsi. Fangelsi. Heill. Heill. Flugvöllur. Flugvöllur. Flugt. Flugt. Elskaðir. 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 Sérstniðin. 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 Vinna. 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 Mála. Mála. Mála.
Mála. Vináttu. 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 Bjóða. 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 Athuga. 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 Munur. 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 Keðja. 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 Haf. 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 Elskaðir. Elskaðir. Sérstniðin. Sérstniðin. Vinna. Vinna. Mála. Mála. Vináttu. Vináttu. Bjóða. Bjóða. Athuga. Athuga. Munur. Munur. Keðja. Keðja. Haf. Haf. Silfur. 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 Setning. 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 Árið. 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 Alltaf. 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 Búast. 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 Suðurhluta. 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 Skrifstofa. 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 Fána. Fána.
Fána. Fána. Hraður. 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 Hótel. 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 Silfur. Silfur. Setning. Setning. Árið. Árið. Alltaf. Alltaf. Búast. Búast. Suðurhluta. Suðurhluta. Skrifstofa. Skrifstofa. Fána. Fána. Hraður. Hraður. Hótel. Hótel. Visku. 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 Rólegur. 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 Síðan. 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 Átak. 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 Ljúga. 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 Til. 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 Meðan. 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 Dómari. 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 Manna. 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 Hvergi. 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 Visku. Visku. Rólegur. Rólegur. Síðan.
Síðan. Átak. Átak. Ljúga. Ljúga. Til. Til. Meðan. Meðan. Dómari. Dómari. Manna. Manna. Hvergi. Hvergi. Hitastig. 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 Belti. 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 Fyrirgefa. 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 Kenna. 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 Ásamt. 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 Aftur. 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 Leiðtogafundi. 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 Bambus. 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 Flugmaður. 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 Reynsla. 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 Hitastig. Hitastig. Belti. Belti. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kenna. Kenna. Ásamt. Ásamt. Aftur. Aftur. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Bambus. Bambus. Flugmaður. Flugmaður. Reynsla. Reynsla.
Sal. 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 Snjalt. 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 Aðdáandi. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Tilraun. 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 Fylla. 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 Sofandi. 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 Mannfjöldi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Fagna. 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 Sal. Sal. Snjalt. Snjalt. Aðdáandi. Aðdáandi. Íttu á. Íttu á. Tilraun. Tilraun. Fylla. Fylla. Sofandi. Sofandi. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Bankaðu á. Bankaðu á. Fagna. Fagna. Heimurinn. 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 Stigi. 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 Berg. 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 Ennþá. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Klárt. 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 Dýrmætur. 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 Útsýni. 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 Auka. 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 Verkfall. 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 KM. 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 Heimurinn. Heimurinn. Stigi. Stigi. Ennþá. Ennþá. Klárt. Klárt. Dýrmætur. Dýrmætur. Útsýni. Útsýni. Auka. Auka. Verkfall. Verkfall. KM. KM. Hverfa. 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 Lúa. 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 Hraði. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Keyra. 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 Vel. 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 Ráðleggja. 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 Sigra. Sigra.
Sigra. Sigra. Skrifborð. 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 Grár. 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 Hverfa. Hverfa. Lúa. Lúa. Hraði. Hraði. Ein leið. Ein leið. Keyra. Keyra. Vel. Vel. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Sigra. Sigra. Skrifborð. Skrifborð. Grár. Grár. Ræðu. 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 Telja. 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 Umferð. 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 Flugvél. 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 Gleðinlegur. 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 Jörð. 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 Menning. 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 Áhrifamikill. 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 Alin. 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 Rivia. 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 Ræðu. Ræðu. Telja. Telja. Umferð.
Umferð. Flugvél. Flugvél. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Jörð. Jörð. Menning. Menning. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Alinn. Alinn. Ryðja. Ryðja. Ríkisborgari. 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 Dagatal. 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 Endurnotkun. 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 Rigning. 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 Klientur. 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 Tímaritið. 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 Pennavinur. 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 Vissulega. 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 Almennt. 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 Hoppa. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Dagatal. Dagatal. Endurnotkun. Endurnotkun. Rigning. Rigning. Klientur. Klientur. Tímaritið. Tímaritið. Pennavinur. Pennavinur. Vissulega. Vissulega. Almennt. Almennt. Hoppa. Hoppa.
Jarða. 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 Skýstla. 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 Hækka. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Höfuðborg. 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 Stíl. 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 Heilsa. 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 Þjálfari. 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 Múrsteinn. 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 Öld. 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 Jarða. Jarða. Skýstla. Skýstla. Hækka. Hækka. Nú þegar. Nú þegar. Höfuðborg. Höfuðborg. Stíl. Stíl. Heilsa. Heilsa. Þjálfari. Þjálfari. Múrsteinn. Múrsteinn. Öld. Öld. Léttvæg. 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 Sent. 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 Ljótt. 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 Bókasafn. Bókasafn. Bókasafn.
Bókasafn. Blindur. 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 Þungur. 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 Kjúklingur. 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 Tré. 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 Bátur. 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 Þreyttur. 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 Léttvæg. Léttvæg. Sent. Sent. Ljótt. Ljótt. Bókasafn. Bókasafn. Blindur. Blindur. Þungur. Þungur. Kjúklingur. Kjúklingur. Tré. Tré. Bátur. Bátur. Þreyttur. Þreyttur. Erfitt. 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 Lögfræðingur. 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 Máttur. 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 Blautur. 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 Framleiða. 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 Ford. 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 Leiða. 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 Átta sig á. Átta sig á.
Átta sig á. Átta sig á. Gosið. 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 Meiða. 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 Erfitt. Erfitt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Máttur. Máttur. Blautur. Blautur. Framleiða. Framleiða. Ford. Ford. Leiða. Leiða. Átta sig á. Átta sig á. Gosið. Gosið. Meiða. Meiða. Píramída. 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 Ómögulegt. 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 Ytri. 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 Brenna. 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 Handrit. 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 Vista. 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 Tökling. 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 Tilgangur. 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 Stöng. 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 Kór. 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 Píramída. Píramída. Ómögulegt. Ómögulegt. Ytri.
Ytri. Brenna. Brenna. Handrit. Handrit. Vista. Vista. Tuckling. Tuckling. Tilgangur. Tilgangur. Stöng. Stöng. Kór. Kór. Guð. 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 Brútt. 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 Þó. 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 Frábær. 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 Kerfi. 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 Gröf. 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 Efni. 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 Samúð. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Vísindaleg. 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 Guð. Guð. Brútt. Brútt. Þó. Þó. Frábær. Frábær. Kerfi. Kerfi. Gröf. Gröf. Efni. Efni. Samúð. Samúð. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Vísindaleg. Vísindaleg.
Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Saga. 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 Rust. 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 Strax. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Skemmtilega. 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 Dalur. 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 Fjórðungur. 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 Endurvinna. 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 Samskipti. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Saga. Saga. Rust. Rust. Strax. Strax. Halda áfram. Halda áfram. Skemmtilega. Skemmtilega. Dalur. Dalur. Fjórðungur. Fjórðungur. Endurvinna. Endurvinna. Samskipti. Samskipti. Aðgerð. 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 Gráðugur. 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 Fáir. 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 Varla. Varla. Varla.
Varla. Jarðskjálfti. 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 Skipulag. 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 Stela. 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 Pita. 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 Inni. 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 Bakari. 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 Aðgerð. Aðgerð. Gráðugur. Gráðugur. Fáir. Fáir. Varla. Varla. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Skipulag. Skipulag. Stela. Stela. Pita. Pita. Inni. Inni. Bakari. Bakari. Setningu. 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 Verða. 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 Byrðast. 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 Vekkur. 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 Niðurstaða. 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 Æðislegt. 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 Prósent. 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 Draugur. Draugur.
Draugur. Draugur. Dýfa. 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 Dómi. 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 Setningu. Setningu. Verða. Verða. Byrðast. Byrðast. Vekkur. Vekkur. Niðurstaða. Niðurstaða. Æðislegt. Æðislegt. Prósent. Prósent. Draugur. Draugur. Dýfa. Dýfa. Dómi. Dómi. Hugur. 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 Fjarlægð. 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 Heiðursmaður. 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 Leið. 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 Trommur. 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 Fest. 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 Rött. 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 Hörmung. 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 Lána. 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 Keisari. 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 Hugur. Hugur. Fjarlægð. Fjarlægð. Heiðursmaður.
Heiðursmaður. Leið. Leið. Trommur. Trommur. Fest. Fest. Rödd. Rödd. Hörmung. Hörmung. Lána. Lána. Keisari. Keisari. Þögn. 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 Skyndilega. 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 Ótrúlegt. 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 Andaðu. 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 Alvöru. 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 Baka. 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 Samfélag. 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 Krukku. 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 Reiðufé. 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 Skíði. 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 Þögn. Þögn. Skyndilega. Skyndilega. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Andaðu. Andaðu. Alvöru. Alvöru. Baka. Baka. Samfélag. Samfélag. Krukku. Krukku. Reiðufé. Reiðufé. Skíði. Skíði.
Umslag. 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 Postkort. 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 Gera. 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 Stöð. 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 Mínus. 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 Skrýmsli. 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 Vegna. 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 Lágt. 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 Ráðgáta. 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 Átt. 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 Umslag. Umslag. Póstkort. Póstkort. Gera. Gera. Stöð. Stöð. Mínus. Mínus. Skrýmsli. Skrýmsli. Vegna. Vegna. Lágt. Lágt. Ráðgáta. Ráðgáta. Átt. Átt. Heppni. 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 Fortjald. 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 Gler. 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 Spilla. Spilla. Spilla.
Spilla. Þjófur. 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 Skipun. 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 Trúa. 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 Framtíð. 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 Formi. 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 Banka. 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 Heppni. Heppni. Fortjöld. Fortjöld. Gler. Gler. Spilla. Spilla. Þjófur. Þjófur. Skipun. Skipun. Trúa. Trúa. Framtíð. Framtíð. Formi. Formi. Banka. Banka. Milljónir. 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 Herra. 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 Hreyfing. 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 Heiðarlegur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Turn. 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 Armor. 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 Vetur. Vetur.
Vetur. Vetur. Hestur. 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 Tefja. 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 Milljónir. Milljónir. Herra. Herra. Hreyfing. Hreyfing. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Benda til. Benda til. Turn. Turn. Armur. Armur. Vetur. Vetur. Hestur. Hestur. Tefja. Tefja. Björt. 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 Önd. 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 Au. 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 Aðskilja. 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 Óhreint. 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 Myndarlegur. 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 Skemmtun. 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 Bráð. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Þakk. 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 Björt. Björt. Önd. Önd. Á.
Á. Aðskilja. Aðskilja. Óhreint. Óhreint. Myndarlegur. Myndarlegur. Skemmtun. Skemmtun. Bráð. Bráð. Annað hvort. Annað hvort. Þakk. Þakk. Lyfta. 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 Svan. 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 Sæti. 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 Undra. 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 Keppni. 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 Árstíð. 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 Núverandi. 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 Langt. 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 Tungumál. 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 Kaffihús. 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 Lyfta. Lyfta. Svan. Svan. Sæti. Sæti. Undra. Undra. Keppni. Keppni. Árstíð. Árstíð. Núverandi. Núverandi. Langt. Langt. Tungumál. Tungumál. Kaffihús. Kaffihús.
Sime. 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 Netta. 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 Klassískur. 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 Sjó. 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 Skáldskapur. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Skoðun. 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 Hægur. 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 Bjarla. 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 Fótbolti. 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 Sími. Sími. Neita. Neita. Klassískur. Klassískur. Sjó. Sjó. Skáldskapur. Skáldskapur. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Skoðun. Skoðun. Hægur. Hægur. Bjarla. Bjarla. Fótbolti. Fótbolti. Gjöf. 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 Strand. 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 Vinter. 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 Mataræði. Mataræði. Mataræði.
Mataræði. Kvöldmatur. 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 Spegill. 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 Frí. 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 Frelsi. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Góðgerðarstarf. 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 Gjöf. Gjöf. Strönd. Strönd. Vindur. Vindur. Mataræði. Mataræði. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Spegill. Spegill. Frí. Frí. Frelsi. Frelsi. Skammast sín. Skammast sín. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.